Jorge Manuel de Araújo Serrano, eleitu ba Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, CCI-TL, períodu 2022 to'o 2026, liuhusi Kongresu Nasionál dahaat. Kongresu Nasionál dahaat Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste tinan ne'e realiza iha Hotel Turizmu Dili, sesta-feira, loron 18 fulan Novembru tinan 2022, partisipa husi kongresista na'in 164. Iha kongresu ne'e, kongresista propoin pakote rua, kompostu husi pakote ne'ebé lidera husi Jorge Manuel de Araújo Serrano, no pakote seluk lidera husi Lourenço de Oliveira. Iha eleisaun direta, livre no demokrátiku, pakote A, Jorge Manuel de Araújo Serrano hetan votu 151, no pakote B, Lourenço de Oliveira, hetan votu 109. Totál kongresista CCI-TL hamutuk 264, maibé na'in haat la konsege votu. Iha nia reasaun ba rezultadu votasaun, Prezidente CCI-TL eleitu, Jorge de Araújo Serrano hateten, iha kongresu ne'e mai ho konseitu ida katak lakon karik lakon hotu, no manán karik manán hotu. Jorge Serrano mós hakarak atu ema hotu sólidu nafatin iha organizasaun CCI-TL. Entaun, ha'u mai konseitu ida katak di'ak liu mak kongresu ida-ne'e, se lakon hotu lakon, manán hotu manán. Maibé, ha'u hakarak kongresu ida sai husi ne'e, kongresu ida ke halo ita hotu sólidu. CCI ida de'it, CCI ba hotu-hotu, la esklui ema ida. Tanba ha'u-nia objetivu prinsipál mak ne'e, CCI tenke forte, CCI tenke sólidu, CCI tenke reprezentativu i akomodativu. Se CCI ida forte, tenke emprezáriu mak forte. Emprezáriu forte hanesan. Entaun ha'u mai misaun ke tenke organiza. Iha ne'e palavra de orden ida ke CCI iha. Organizar para desenvolver. Ha'u husu ba maluk sira hotu ne'e, será que ita organiza ona ka seidauk? Entaun ha'u mai misaun ida. Ita organiza, hahú husi asosiasaun sira to'o munisípius. Ha'u hatene, munisípiu barak mak seidauk halo kongresu durante tinan 8 ka tinan 10. Asosiasaun barak mós. Entaun, ho ida-ne'e, ha'u-nia planu loloos 6 meses ne'e atu konsolida, ha'u la, ita hotu. Konsolida CCI ne'e halo metin. Ha'u dehan konsolida, ita atualiza CCI, tuir situasaun reál agora ne'ebé hotu simu hela, enfrenta hela problemas hotu barak. Nia mós hakarak CCI-TL forte, reprezentativu no akumulativu. Reportajen Epifania de Carvalho, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post.